Ноябриин 7-до «Залуу» гэһэн оршон үеын урлалай түбтэ Евгений Болсобоевой «Пейзажные мотивы» гэһэн үзэсхэлэнэй баяр ёһололой нээлгэ үнгэрбэ. Тус үзэсхэлэндэ Буряад Уласай болон тойронхи можо нютагуудай, мүншье Монгол газарнуудай байгаалиин үзэмжэдэ зорюулагдаһан 80 гаран ажалнууд табигдаа. Энэ үзэсхэлэндэ зурагууд, яһалхан арбаад жэл соо хэһэн зурагуудни. Но хэды зуража байдаггүй гээшэб даа. Зунай сагта тэрэ пленэр гээд хамтараад, иишэ тиишээ ошоходоо, Монгол руу, тэрэ Кяхта руу, Баргажан руу гээд ябаһан тэрэ пленэртэ ябаһан зурагуудни. Заримдаа би нүхэртэеэ абатаяа гээд, в общем, суглараад лэ, машинада һуугаад лэ, нютагаа ошоходоо баһа зурагаа зурахаш. Уран зурааша буряад байгаалиин үзэсхэлэнтэ һайханда, онсо шэнжые харуулһан һүр жабхаланда хада уулануудта, намдуухан нуурнууд, байгаалиин үзэсхэлэндэ гол анхаралаа хандуулна. Үшөө залуу хүн гээшэб даа. Бүхы ажалынь, ехэ-ехэ ажалынь урдаа гэжэ һананаб. Энээхэн эдихэ юумэнүүдынь ехэ гоёл даа. Тиигээд лэ энээнһээ боложо гээд үшөө саашаа ехэ гоё-гоё ажалнуудые хэхэ гэжэ һананаб. Бүхы манай уран зураашад өөдөө гайхажа хаража байна. Тиигээд иимэ һайхан зурагнуудые хараһандаа ехэ баяртайбди. Энэ үзэсхэлэнэй ажалнууд ехэнхидээ тоһоной ба уһанай бүдэгүүдээр бүтээгдэнхэй. Дурадхагдаһан ажалнууд соо уран зураашын түрэл нютаг, тэрэнэй соёл болбосоролтой, арад зонойнгоо сэдьхэлтэй гүнзэгыгөөр холбоотой байһаниинь харуулагдана. Евгений Анатольевич юугээр, график болоно. Тиихэдээ мүнөө энэ живописный ажалнуудынь хаража байхада ехэ гоё байна. Тус хэмжээ ябуулга мүнөө үеын уран һайханай оршон байдалда буряад урлалай һууриие бэхижүүлнэ, соёлой һалбарида горитой хубита оруулна гээшэ. Тус үзэсхэлэн уласаймнай ажаһуугшад болон айлшад декабриин 8 болотор ерэжэ хараха аргатай. Даша Шерхунаев, Нимэ Раднаев, Буряад ТВ.